Iporã, iporã pe ñakonserva pe ñande ecología ja'éva parque ecológico Ypoa Lago Ypya. Festival ojeprepara hína, las cámaras térã Kay'uhápe omoirũ chupekuéra. Péva ha'e hína. Mili, Patekóva, Linda Irera, muy buenos días. Gracias por orepytyvõ hague rehe. Ha ereko peteĩ estilo de guarani muy particular he'i chupe lo mitã upévape ha nderayhu lo mitã. Nderecháva guive ha nerendúva guive pende espacio deportivo-pe. Oĩte Mili ja ojepreparáma hína ikatu hag̃uáicha ogueru ñandéve peteĩ informe deportivo. Ag̃aiténtema oĩta ñanendive. Nde Mba'éiko rehechase cherehe, he'i ju'ái mbohapýa. Péva ñe'ẽnga ñe'ẽkuaa parte del folklore paraguayo. Parte deportiva, Milia je'íma hemoimba omombe'usetereíma ñandéve mba'épa este día g̃uarã ogueru ñandéve parte pe vakapipopo reheguáva. Adelante amigo. Buen día mbo'ehára Ramón Silva, buen día che retã Paraguay ha tetã mbo'eguápe avei. Cuándo he'i tractorazo mbo'ehára? Ñapu'ãke lo mitã ja ko'ẽmbátama hína jajopy chupe ka'ay aku porã térã kojói revíro uevésareve. Pe ára pokõindypahápe fin de semana Star Club ojapókuri Cena de Campeones. Jaikuaaháicha hína Star ningo osẽkuri. Campeón 29 años rire. Ha oñembyatypa hikuái umi vakapisyry ha'ãha futbolistakuéra de salón ha dirigentekuéra, upéicha avei la gran masa societaria, upépe Chalo Pinti Ícar, Ayrton avei. Ha justamente ore roimékuri con la cámara de Kai'uhápe pe viernes pyhare, karai tendota Braulio Fernández omyakã hína Club Star ha justamente la upépe odiskursea hína. Poteĩ seis futbolista oguereko hína Star orreforsa, hérava Pablo Romero, Gustavo Franco, Lilo Espínola, Milciades Sánchez, Juan Mancuello ha Ricardo Fariña. Comisión directiva, upépe avei Gabriel Salvador Chalo Pinti Ica ningo osẽ padrino de honor ha ha'e oinaugura pe cantina pyahu Club Star peguáva. Ndaha'eietéma la tupao mba'e oinaugura hína Chalo Pinti Ica rehe. Bien servido. Ahí está Chalo. Ikatúntema upéicharamo lo mitã ojopy chupe Taguato resay opa rire partido. Ha pe ha'e hína la cantina pyahu.